Грек-рим күресші Михаил Игнатьевич Баргаяковтың ғұмыр қызына чарылған турнир бұл жылды ағбындағы Гипсте, Сибирдегі ең күсті күресшілерін 12-ші хоккей шығды. Декабр айының бастағы күнерінде біздің сабылық тренері біздің түрен күні танықталша, аның арда пунктанығылы керекті Челси Алғымарығының пайрым недірлер. Пүйіл мағат біздің турнердің хоккей шығдегі уровень повыше стал біздің мастер спорталар Россиянан келгендер. Краснодар чемпион Олимпийских игр, Стан Немченко, международный класс, и Курсиси тоже Хахарбаси. И правит Монтепстан Сигзус, участник Уналта региона, Гильгенер, Анара, Стан турнир Пюль Махат Исти. Анзы тектігіні немес Михаил Игнаш Баргаяковтың ғұмыр қызына чарылған турнир чыл тозып, началдағы спорт программызына сча. Иди келер февраль айда ағбынды грек-рим күресшілерінің республики Мариштар, соның жасқызар Сибир база Россия чемпионатары боларлар. Анан арда бұ турнир олнандырғылығы марғыларға темнен сполча. Өздімге Алим Чингшизы Назир Манкиев Бразилиядағы олимпиада дарлызыр чазыт сақыстарын алчық чытыр. Біздің хабарларға ескерінді, ол бұ турнирді екінші қатиярлысыша, пастапаға талант артқан, амды пазоқ посты сынықтапша. Олық марғыларға темніністі, бұға келіске корын санапша назер. Европа чемпионатында сайықты қорынға тұрысқан пазы чаджаларының олимпиадызын ұтқан Олег Немченке үйдек пусты сынықтапша. Аның чоғының ол тренер тоғызына терін кіріпскінде бұлзы ветеранар арызынды, чонар арызындағы марғыларды пусты сынықтап зырғы сақыстығы. Анын арда Михаил Игнатьевич Баргаяковтың ғұмыр қызына чарылған турнирні ол үдек кемнігілік марғылыстып санапша. Итсі даға мінді көп қате чеңісші боларға үліс түскін. Че пучылды четон пір көтерімді аға өзінші орынғылы четер көліс түсті. Бүйде көзің дәді ол әлім мағыланы ағылышылағы сынаптан құдай берген сақсық шезім олады қызы білбенше. Негі бозымға үші әлім чеңісшілерінің қады. Тренировки встретились, но я выгнал себя кюнчика на Шумаковтың клубыны олимпиаду стоит. Пойдет за нами лады. Көрілген программа хостеры Марығды 9 көтерін болған. Оларының болғанын дылы оға қазір қарбыстар барғанлар. Иди спорт ұстары сілік мекелер салчатқан көрілге, көрік жерлерге тың жапсық болған. Марығы салтырының 50 килограммды чеңісші Аркадия Майнагаш болып барған. 55-ті Михаил Курак, 59-ті Анар Мансуров, 66 көтерімді Назир Манкиев, 71-ді Валентин Кольчиков, 75-ті Константин Панов, 80-ді Тимур Чепчегашев, 85-ті Иван Васьков, пазы 85-ті аздары көтерімді Сергей Ашенков. Танықтер керек, ең ар көтерімді Чингісті ғорыны, екі қарындыс Василийнің Сергей Ашенковтар жіребе тақтып өліскенер. Талант ұңмызына келіс барған.